Witam wszystkich ponownie. Chciałem pokazać drugi filmik z mojego golenia brzytwą. Nie goliłem się specjalnie 4 dni, ponieważ ostatnie golenie było w środę. Jest niedziela. Pierwszy raz będę się golił brzytwą po 4-dniowej przerwie. Ogólnie golę się codziennie, tudzież co drugi dzień, więc zaraz troszeczkę już urósł. Przemyję twarz i będę powoli działał. Jeszcze pokażę może szybko, czego użyję do golenia. A więc mydełko pana Crema Vetiver, coś takiego. O właśnie. Następnie pędzelka. O, Simpsons Chubby 2 bez Badger. On jest, już ma na sobie pianę, ponieważ wyrabiałem to mydełko w miseczce. Po goleniu użyję takiej zmodyfikowanej wody po goleniu firmy Coolpol, bodajże, tak. Płyn po goleniu ogórkowy, do środka są wrzucone goździki, o coś takiego i parę kropel, już pokażę, o ile znajdę, ale widzę, że żona przechwyciła. Parę kropel tam było olejku, już nie pamiętam w tym momencie nazwy, może potem sobie przypomnę. Coś takiego. No i na końcu brzytwa. Brzytwą, którą się będę dziś golił, to jest Wacker Solingen i to jest brzytwa o nazwie Chevalier, o coś takiego. Jest to brzytwa 6/8. Uprzednio około 30 przejazdów na pasie nią zrobiłem, czy ją po prostu zwecowałem lekko i tyle. Namaczam twarz i biorę się do golenia. Dobra. Na twarzy nie mam żadnych olejków przed goleniem. Po prostu przemyta tylko wodą ciepłą. No i nakładam mydełko. Mydełka dosyć dużo się w tym pędzlu gromadzi, więc takie machanie jest troszeczkę niebezpieczne, bo można wszystko sklapać w łazience wokoło tym mydłem. Mydła sporo się ogólnie robi. Firma pana Crema, przepraszam. Dosyć te mydła, przynajmniej tak jak już raz powtarzałem, bo ostatnio też jak pokazywałem filmik, się goliłem tylko innym zapachem. To mydło bardzo lubię. Bardzo dobrze się po nim czuję. Dobra. Myślę, że wystarczy. Już sięgam po mydło, nie po mydło, tylko po brzytwę i sam jestem ciekawy, jak sobie poradzę. No to zaczynamy. Że tu troszeczkę przetrę. No, zapomniałem gąbki do wycierania zarostu, coś takiego, ściętego zarostu.
zarost mi rośnie koliście, więc w jednych miejscach twarzy, jak prowadzę brzytwę, nie jest powiedziane, że robię to wtedy z włosem czy pod włos. Tutaj właśnie tutaj z tyłu obok ucha ten zarost mi rośnie i ścinam go jak gdyby pod włos. W tej części już idzie inaczej. Lecę jak gdyby z włosem i dlatego to jest utrudnienie, ale idzie dosyć dobrze. Brudkę zostawiam. Brzytwa dosyć głośna, ale nawet to idzie. Pierwsze przejście praktycznie gotowe. Przepłukam delikatnie twarz i zabieramy się za drugie przejście. No, już po pierwszym przejściu widać różnicę między tym, co było. Dobra, nakładamy pianę na drugie przejście. Pędzelek Chubby. Dosyć duży pędzel. Dosyć. Powiem tak, szukam ostatnio pędzelka, który będzie miał krótsze włosie, żeby bardziej po przyłożeniu go do twarzy mocniej, żeby mniej się na tej twarzy rozciągał, ponieważ no jednak takie pędzle z dłuższym włosiem, a przy okazji szerokim, mam to do siebie, że jak je docisnę do twarzy, to coś takiego, to praktycznie całą twarz mi przykrywają, to znaczy są połowy twarzy. No i wolałbym coś takiego mniejszego, przez to byłoby to chyba bardziej dokładne, jeżeli chodzi o masaż podczas nakładania tej piany. Dobra. Przetrę rękę. Warto mieć suchą rękę podczas golenia. No i dobra. Lecimy drugie przejście.
No, miło. Tu mi zaraz rośnie właśnie obraca się w drugą stronę i zawija i teraz go lesia jak gdyby pod włos i to tak. A do tego lewa ręka, więc troszeczkę te ruchy mam jeszcze nie skoordynowane, jeżeli chodzi o lewą rękę. No, to już jest fajnie. Dobra. Pukamy trzecie przejście. No i super. Lecimy z trzecim przejściem. Widzę, że tu coś się chwyciło. Jakąś krostkę. Piany w Simpsonie się strasznie dużo zbiera. Nic nie dobieram z tej miski, w której jest ta piana wyrobiona. Po prostu z niego cały czas się ta piana wydobywa. Tyle, że jak go moczę, to nie moczę go po całości, tylko do połowy go wsadzam do wody. Bo często gęsto się zdarza, że tam u podstawy tego pędzla zostaje taka ta piana wodnista z wodą, więc tutaj jak widać nie jest to w ogóle nic wodnistego, a nawet buzia jest dosyć mokra po przepłukaniu. Dobra. Lecimy z trzecim przejściem. No i powiem szczerze, że przy takim dłuższym zaroście to szyja, z którą mam zawsze problemy, do tej pory miałem te problemy i mam cały czas. Fajnie się ogoliła. Ten zarost się łatwiej chwycił tą brzytwą, przynajmniej przy mojej technice. I dosyć dobrze ta no i fajnie ta szyja się tak, no jest elegancko. Podrównam jeszcze, bo tu mi tak właśnie rośnie. No super. Dobra. No fajnie.
Fajnie. Po trzecim przejściu, jeszcze teraz gdzieniegdzie zrobię jakąś poprawkę. Na żuchwie tu jest dobrze. Troszeczkę jeszcze tutaj na żuchwie z tej strony mi tak rośnie ten zarost troszeczkę koliście bardziej tu o. Dobrze. O właśnie. No i fajnie. Dobra, jeszcze z drugiej strony. Tak troszkę. Dobra. No i super. No i można powiedzieć, że skończone jeszcze tutaj. W okolicy brody podreguluję. No i równo. Dobra. Pukam twarz. Przetrę ją. Przepłukam troszeczkę brzytwę. Zaraz nakładam na twarz wodę po goleniu firmy Coolpol. Woda górkowa, tak jak wcześniej powiedziałem, troszeczkę zmodyfikowana. Dorzucone do niej są goździki, takie spożywcze, pachnące. I sobie teraz przypomniałem olejek drzewa herbacianego, tam chyba z 5-6 kropli dane, żeby nie zabiło zapachu, bo ten olejek jest dosyć mocny, do jakiejś takiej aroterapii też jest używany. Brzytwa przeczyszczona, przemyta, odkładam ją na razie otwartą, niech sobie powoli wyschnie. Teraz olejek. Woda po goleniu, przepraszam. Już troszeczkę nią wstrząśniemy. Tam w środku widać te, jak się nie mylę, będzie widać te goździki. Dobrze. Troszeczkę na rękę. Rozprowadzimy. No i heja. Zapach na 2 razy. Wydaje mi się, że nieco lepszy teraz z goździkami, ponieważ nie przepadam za tym zapachem. Ale zrobiłem tą miksturę i chciałem ją użyć i zobaczyć, jak to będzie faktycznie się sprawować. Przyjemnie siadło na twarz. Bardzo lekkie pieczenie. No zacięć chyba żadnych nie zaliczyłem, oprócz tego, które tutaj się pokazało po pierwszym przejściu, ale tu była taka krostka. Nawet już śladu po tym nie ma. Więc to byłoby tyle. Z golenia jestem zadowolony. Po raz kolejny chciałem podziękować forum Brzytwork, dzięki któremu nauczyłem się golić brzytwą, które mnie zmobilizowało do tego.
No i byłem uparty i stwierdziłem, że warto, mimo to, iż bardzo lubiłem się golić maszynkami, a przede wszystkim single edge. No ale nie żałuję, no nie spieszy mi się do tych maszynek. Golenie po 4 dniach bardzo przyjemne. Wydaje mi się, że łatwiejsze dla mnie niż golenie codziennego zarostu, tudzież dwudniowego, bo jednak taki krótszy zarost jest twardszy i w moim przypadku stawia taki większy opór. Tutaj szło to całkiem fajnie i przyjemnie. Więc mówię, wszystkich chciałem pozdrowić, widzów, którzy to oglądają, nie tylko z Brzytwy również, i zapraszam na brzytwę.org. Bardzo dużo interesujących ludzi, bardzo dużo interesujących tematów, bardzo dużo wiedzy. No i co? No i tyle. Życzę miłej niedzieli i zapraszam do następnego filmu. Dziękuję bardzo.